hér í húsnæðis, húsakynnum menntavísindasviðs og þá sem er að horfa okkur í beinu streymi eða eru það að horfa eftir á. Velkomin á þessa málstofuröð um niðurstöður PISA, málstofuröð sem er skipulögð af mennta- og barnamálaráðuneytinu, Menntamálastofnun, sem heitir nú niðurstöð skólaþróunar, eða ekki núna? Menntunar og skólaþróun, takk fyrir það. Þeirna, við erum að læra þetta. Samband íslenskra sveitarfélaga, Kennarasambandinu, Heimili og skóla og menntavísindasviði. Og þessi málstofuröð hefur verið liður í því að rýna betur í niðurstöður PISA-könnunarinnar og setja þær niðurstöður í samhengi við íslenskt menntakerfið, styrkleika þess og áskoranir innan skólana sem í umhverfinu. Og við höfum verið að reyna að horfa til þess að við ætlum að standa saman að faglegri og málefnulegri umræðu og átt okkur á lærdóminum sem að könnun getur falið í sér og með áfá við þessum sem hún beinir sjónum sínum að. Í dag ætlum við að pæla í samstarfi heimili og skóla og í dag verðum við hér með þrjú erindi. Það sem að Kristín Jónsdóttir, dósent við menntavísindasvið, hefur leik. Við að henni tekur Þorvar Hafsteinsson, formar heimilis og skóla. Og svo koma þær Elsa Borg Sveinsdóttir, verkefnastjóri í þróunarverkefni sem foreldrafærni og Lóa Guðrún Gísladóttir, aðjunktur menntavísindasvið. Í kjölfar þessar erinda bjóðum við upp á umræður í sal og fyrirspurnir við einhver komin að vakna. Við skulum bara dempa okkur í verkefnið og ég býð fyrst að leik sem að Kristín Jónsdóttir, sem við sáðan, dósent í menntavísindasvið. Og nú erum við að vona tæknin ekki. Nú vonum við það. Já. Kannski skýtur þetta niður svo þau sjáu glæðina. Já. Það er allt að gerast. Komið blessu og sæl. Kristín Jónsdóttir heiti ég, kennslukona og dósent í kennslufræði hér við Menntavísindasvið. Og nú bæti ég við meðan að Maggi stillir allar græjur og mamma fullorðinna barna og amma. Þannig að ég hef mörgum hlutverkum að gegna og margvíslega hagsmuni þegar kemur að því að velta fyrir sér samstarfi heimil og skóla og hlutverki foreldra og fjölskyldna í menntun barna. Og nú vona ég allir sjá og heyri og þetta sé svona þokkalega, tæknilega í góðu lagi bæði fyrir ykkur sem eru hér og þið sem heima sitjið. Það sem að ég ætla að tala á þessum 15-20 mínútum sem að ég hef til að hefja þessa málstofu er að tína fram nokkura forvitnilegar staðreyndir úr þessari megin skýrslu eftir Andreas Schleicher sem að stýrir PISA-batteríum, eins og við segjum, sem er gríðarlega stórt og þessi skýrsla er mjög aðgengileg, góð samantekt. Hún er skemmtilegri aflestrar heldur en flestir halda og hún fjallar þennan gríðarlega fjölda nemenda allra þeirra landa sem að taka þátt í PISA og eru 15 ára aldri. Ég ætla svo að tala aðeins sérstaklega fjölskyldur barna með erlendum uppruna því að ég held að það sé hópur sem að við sem að erum hérna hér hefna skólafólk sem situr mest hérna inni þekkjum minnst flest hver. Og leið höfum oft áhyggjur af. Nefna fáein atriði úr íslensku skýrslunum eða skýrslunni þeirri íslensku sem líka er mjög aðgengileg og sýningu svo myndir sem að Guðmundur Bjarki sem að hefur stýrt úrvinnslunni á PISA hérna fyrir Íslands hönd tók saman til að sýna hver þáttaka foreldra er í skólastarfi á Íslandi og stikla svo stóru í tillögum aðgerði. Og þetta gerist allt á 15 mínútum. Ég leitaði að því hvar við sæjum einhverja virkilega áhugaverða niðurstöðu sem snertu Ísland í þessar stóru alþjóðlegu skýrslu. Reyndar ekki reisa stóri blaðsýntalið. En þar var kafli siglu í menntakerfi. Þetta hefur verið svolítið lykilorð í menntaumræðunni, sigla og talið til mikill að kosta ef nemendur ná að tileika sér siglu það hjálpi þeim bæði í meðbyr og mótbyr svo að segja og þeir mæla þarna siglu hvað var það árangur í stærðfræði, jafnrétti í stærðfræði námi og svo siglu í velja nemenda og það komst við á blað og það er kannski þarna sem að rótin liggur að því sem að margir hafi verið að draga fram núna í þessari PISA umfjöllun
og strax í byrjun, já, en við erum að gera vel hvað varðar velliðan barna. Og auðvitað er það mjög mikilvægt. Það sýnir líka að þessar niðurstöður eru alveg í takt við það sem að aðra rannsóknir íslenska sýn okkur. Það að segja að fullorðna fólkið, bæði kennarar og skólastjórnendur, starfsfólksskóla yfir höfuð og foreldrar og forráðamenn setja velliðan efst á blað. Þegar þeir eru spurðir hvað er að leggja áherslu á í skólanum og var einn námsárangur. Eins og að manni eftir því að í starfsháttarannsóknum sem að gerð hérna fyrir meirinn áratug síðan, þá kom nú fram svona skiptari skoðanir hjá unglingunum sjálfum. En það var alveg klárt að fullarta fólki setti velliðan og oddinn og þá má segja að þessar niðurstöður í PISA staðfesti það okkur hefur tekist það ágætlega. Svo mjög þörfnilegt að spá í á þessari mynd sko, með hvaða löndum við erum. Ég þekki nú bara Portugalana best þarna og svo eru finnarnir sem við lítum alltaf til. En þetta minnir okkur svona á að það er hægt að líta á PISA niðurstöðurnar og mjög marga vegum. Það kemur líka fram mjög skýrt í þessari samantektarskýrslu Andreasar að það sitja ekki allar fjölskyldur við samanborð. Það hafa ekki allar sömu tök á að styðja börnum sín í námi. Og í niðurstöðunum eins og segir hérna glærinni, þá er áætlað um 25% 15 ára nemenda í þessum löndum sem heil standi illa, hvað var það kunnáttu í starffæði, lestri og náttúrufræði, þar segja séu undir þessu öðru stíl. Hér séu 25% nemendana að meðaltali og svo sé þetta mismikið því að þetta sé svo, hvað var að segja, grundallar þekking sem að snettir að allir. Allir nemendur öll börn nál. Það sem að ég naut og ég get sagt að snerti mig er að sjá að í þessu heildarsafni þá er það líka ljóst að börn af erlendum uppruna eru helmingi líklegri, tvöfalt líklegri til þess að vera í þessum hóp sem ekki nær þessu grundvallar stigi. Og það er að hluta til, eins og segir þarna, vegna svona félagslegra og efnagslegra þátta, einfallega vegna þess að innflytjenda fjölskyldur eru ekki jafn vel stærðar og hinar. Það er ekkit mjög flókið við það. En þegar að á annar borði borir saman börn sem eru á sama stað í samfélaginu, hvað varðar efnagslega og félagslega stöðu, þá er minkar munurinn verulega, hvað varðar námsarangur, þar sem munurinn milli innflytjenda barnanna og hinna. Og þetta segir okkur auðvitað að það að vera ver stæð, koma og fjölskyldum sem eru veikara bakland, félagslega og fjárhagslega, það hefur áhrif á öll börn, á óháð því hvaða menningarlega tungumála bakgrunn þau hafa. Og þetta minnir okkur svo vel á það að það er svo margt sem hefur áhrif á námsarangur barna annað en það sem að við kennslukonur og kennslukallar erum að vinna að inn í skólastofunum. En árangurinn er ekki fast. Það er ekki þannig að þó svo að einhverju búið við lakari aðstæður, þá sé það gefið að þeim gangi ver. Við verum að muna það. Það er ýmislegt sem að við getum einmitt gert sem samfélag og sem skólafólk til þess að hreyfa við þessum líkindum sem að búa við, svo að segja, vegna þátt að sem þau hafa engin áhrif á. Og mér finnst þess efni að foreldrar og nemendur þurfa að vita að þessu líka. Við erum hér á Íslandi og nú byrja að sleggjudómandi og svolítið hrættum að tala þetta. Við viljum enn trúa því að við lifum í stjættlösi samfélagi en við sjáum það betur og betur eftir sem rannsóknum fleiði frambæði í félagsfræðum og menntavísindum að svo er ekki. Aðeins meira þessa hópa, þessi börnavælendum uppruna og þeirra fjölskyldur. Físagögnin sína, hvað varðar Ísland, Norðurlöndin og fleiri Evrópulönd, að helmingur barna með innflytjenda bakgrunn stendur frammi fyrir einhverjum félagslegum eða efnahagslegum vanda eða fjárhagslegum vanda. Það er ansi stórt hlutfall, finnst mér. Ef við horfum bara á barnahóp, þá getum við þegar gefið okkur að ef að þetta er allt saman börn með innflytjenda bakgrunna þá erum helmingur þeirra sem stendur fram fyrir vanda. Og þið sjáu þarna, svo við kíkjum aðeins á tölurnar, PISA-stigin, að meðaltalsmunur á frammistöðu í stærðfræði sem var í fókus í rannsókninni núna síðast var 29 stig
hjá innflytjenda börnunum samanborið við þá krakka sem voru innfæddir. Þetta er hellingur. Síðan þegar við búið að í útreikningunum að taka tillit til þess að mismunandi félagslegu stöðu sem þó er staðreynd, þá minnkaði þessi munur. Svo ég blokkaði hérna inn, sjáuði, þessi PISA-stig Íslands voru 459 að meðaltali 2022, en þau hefur lækkað 36. Og bara við horfum á það, ok, meðaltali lækkað 36. Ef við gefum okkur að innflytjendur að meðaltali séu 29 stigum lækkað, hvað er það samt sem nemur þessari lækkun nánast sem við höfum haft verulegar ákjör af. Þannig að þetta er alvöru tölur, svo að segja. Svo á sama tíma og við tölum þessa stöðu, það var mjög mikilvægt aftur að sjá því og það gildir og setja á heildina litið að í niðurstöðum PISA koma engin tengsl fram á milli hlutfallsnemenda með innflytjenda bakgrunn og heildar framstöðunum. Og það segir að við verðum að vinna gegn því að fólk telji að það að hátlut, fall barna í skóla, meðflytjenda bakgrunn sjálfkrafa drægi niðurstöðu skólans eða sveitarfélagsins í heild. Það ekki svo, ekki frekari en hérna árum áður þegar að Sú saga gekk að hátlutfall barna í sérkennslu drægi niðurstöður einstakra skóla í samræmdum próf. Þetta mjög sambærilegt og við í skólakerfinu sem að vitum þetta eigum virkilega halda því á loft og það sé mikilvægt að vinna gegn þessum fordómum. Það var mjög gaman að lesa þarna einn kafla sem fjallaði einmitt fjölskyldurnar og hver ríkur þeirra þáttur í því að styðja við börnin sín og hvaða í rauninni beinu áhrif má greina á námsarund. Og þið sjáu þarna, þetta er bara beint upp úr skýslunni, að í OECD löndunum þá voru þeir nemendur líklæri til að fá háa prófingun sem voru í góðum tengslum í fjölskyldu sína. Og hvernig voru þessi tengsl mælt? Jú, þau voru mælt út frá því hvað sagt var að þau borðuðu reglulega aðalmáltíð, borðuðu sama kvöldmáltíð eins og þetta er bara íslenski. Að fjölskyldum eðli myndi gæfi sér tíma til að tala við þessa krakka og spyrja þá út í skóladæðinu. Það var þessar breytur sem að voru notað til marksum hvort að börnin væru í góðum eða rýrum tengslum við fjölskyldunar. Og þarna sjáum við líka, PISA stigin aftur, að þeir sem voru í góðum tengslum skoruðu margt að tarra í stærðfræðinni en þeir sem voru í litlum tengslum. Þannig að það að elda kvöldmat og borða saman skiptir máli fyrir alla krakka. Við sjáum líka að þó svo að þessar fjölskyldu tekjur sem oft er talað og félagslegu stöðuna, þó svo þessi þetta geti haft áhrif, þá geta þessi góðu fjölskyldu tengsl sem að ég túlka sem dæmi virkan stuðning foreldra haft áhrif. Og þá haft mótvægis áhrif ef að félagslega staðan þyngri. Og svo þurfum við auðvitað líka minn okkur á þessa mýtu að hérna, efna best og mest með það að fólki hugsa alltaf best börnin sín, það ekki alltaf svoleiðis. Takið það til sín þessu mega. En þetta stýðir það sem að alþjóðlega rannsóknir hafa. Sýnt að það skiptir meila máli hvað þú gerir sem foreldri heldur en hver þú ert. Og þessi kall sem gera vitni þarna, sjástu fórs, hérna, hérna, var hérna alþjóðlega ráðstöfnu fyrir einhverjum áratugum og sýndi fram á stórar metarannsóknir þar sem að þetta kom fram og ég get fullist bara enn og aftur staðfest og nú síðast í þessum PISA tölum. Áhugaverður þáttur, það var þarna spurningar þáttöku foreldra á milli ára og það eru skólastjórar sem eru spurðir, þeir fá alltaf spurningalista og nú veit ég að það til spurningalista til foreldra. Og ég spurði Guðmund Bjarka sem að heldur utan þetta, gerða menntamála stofnun og er núna komin í ráðuneyti, býttu, af hverju lögðu við ekki listan fyrir foreldra? Og þá sagði hann, já, það var ekki gert núna, það var reynt 2018, en svörunin var afskaplega lítil, svo að við reyndum það ekki núna. Þannig að við getum bara vonað að það verði aftur reynt síðar,
En alla vega að það sem kom fram í þessari heildarskýrslu OECD var að þau menntakerfi þar sem var mælanleg jákvæð þróun í þáttöku foreldra milli þessara fyrirlagna 2018 og 2022, þar mátti líka sjá meiri stöðuleika eða jafnvel framfærir í starfi. Þannig að þetta er alveg bein og skýr vísbending að þáttaka foreldrana skiptir þarna máli, bæði ég svo að segja halda sjó yfir þetta COVID-tímabil og skilar einnig framförum eða vel tekst til og í PISA-skýrslunni er tekið fram og þetta er það sérstaklega við hvað varðaði einmitt bástæta nefndur. Enga síður, þó að þetta sé mjög hvetjandi og skemmtileg niðurstaða, þá var það svo að í flestu menntakerfum þá dró úr þáttöku foreldra að og nú er þetta sem sagt svör unnin upp úr skólastjóralistum, það er skólastjórnin sem svar. En hérna, sem sagt í flestum þessara aðkerfa og landa sem þess að konni var lög fyrir, þá dró úr foreldrasamstarfi og svo koma þessar góðu ábendingar sem að við held að við getum mörg tekið undir, að foreldra verða forðast þann miskilning að menntum barnanna byggist engungu á viðleitni kennaranna. Þetta er sameiginlegt verkefni og á sama tíma, þetta er búið skýrslunni, ættu skólar að tryggja að kennarar hafi stöðu samskipti við foreldra með reglulegri hætti. Við vitum úr skólarannsóknum hér á Íslandi að það er mjög mikið af reglubundnum samskiptum sem eru þó mjög mikið í formi upplýsingaflæðis á annan vegin. Það lag svona í fræðunum tengslaheimum skóla köllum við bara þetta grunnlag, samskiptalagið, en við viljum ná upp á annað stig þar sem að við erum raunverulega að tala samstarf með hagsmunni einstaks barns í huga og það skilar sér líka í PISA stig. Þegar þetta var skoðað með nemendum með erlendan bakgrunn, hvað var þar okkar fólk, þá kom merkilega í ljós að frammistaða nemenda af annari kynslóð innflytjenda, takið eftir, hún stóð að mest við stað á milli fyrirlagna 2018 og 2022 og meðan aðrir hópar lækkuð, þar að segja fyrstu kynslóð innflytjendur og þeir sem eru nýkomin til landsins og börnin að með bara venjulega nýslenskan bakgrunn. Þetta þýðir að við verðum að hætta að horfa á þetta svona einsleitt eða svona, með svona hafa myndina svona einhæfa að börn með íslenskan bakgrunn á sjálfkrafa eða automati standi betra við en börn með erlendan bakgrunn. Það er þarna margt fleira sem að spilar inn í. En það sýnir allavega að þessi hnignun í frammistöðu íslenskra nemenda á heildina líti verður ekki skýrð með frammistöðu barnanna með erlenda bakgrunn. En nú þarf ég aðeins að spýta í og draga athyglinni af því að þarna sjáum við ákveðna viðspyrnu hjá börnum að verða uppruna hvað var það í námsframistöðuna. En því miður kemur það líka fram að þeim líður ver en hinn. Upplifa síður að þið tilheyri skólanum verða ofta fyrir einelti og upplifum þeirra kennurum er ekki eins jákvæð og upplifun annara nemenda. Og þetta verði að segja ykkur að er stutt í rannsókn sem að nú er í gangi, stendur yfir og heitir tungumálastefna og starfsættir fjölskyldna innflytjandi á Íslandi og áhrif þeirra menntun. Þar sem að sambærilega niðurstöður koma fram bæði meðal foreldra og nemenda einkum á aldrinum 11 til 16 ára og þessi rannsókn er gerð í fjórum sveitarfélögum nær til 16 fjölskyldna og þeirra skóla nets. Þannig að þetta er sláandi og PISA er oft gagnrýnd fyrir að vera fyrirbæri sem hugsa bara árangur en það er öðru nær þegar við köfum í akkurat þessar hlýðar á gögnum. Það sem kemur líka fram í þessari rannsókn sem við köllum LDT rannsóknina og Hanna Ragnarsdóttir prófessor leiðir, það er það er ekki bara að það sem meiri líkur á börnunum líði ver heldur við vildum, heldur finna kennara sárlega til þess að það vanti svo margt til þess að þeir geti gert það sem þeir vildu.
margs konar bjargir, ekki bara tíma og peninga sem við viljum öll, heldur líka góð námsgögn, leiðsögn í formi símenntunar og svo framvegis. Nú ætla ég að sýna ykkur nokkrar myndir sem sýna þáttöku foreldra í skólastarfinu og svo í skólagöngu og námi barna sinna og þetta eru svolítið skrýtnar myndir en þær sýna sem sagt hlutfall nemenda í skólum þar sem skólastjórnendur segja meir en helmingur foreldra eða kennara þegar það sér á einhver tiltekinn veg. Þetta eru svör skólastjórnenda og þarna sjáum við, foreldrar buðust til að taka þátt í skólastarfinu. 1% nemenda er á Íslandi, við sjáum myndan hérna, hérna á Norðurlöndin og meðaltal OECD ríkjana, er í skólum þar sem að yfir helmingur foreldra býðst til að taka þátt. Mér líkur við að álíkta að það sé bara þá óskup svona eðlileg já, eðlileg er náttúrulega alveg galið orðið þessu samhengi en sko er hægt að gera ráð fyrir að skólastjórar svari því að yfir helmingur foreldra taki það. Nei, það er nefnilega það sem er snúið og það hafa skólastjórarnir margir sér en það er þess að tölur lágar hérna á Norðurlöndum og að meðaltali í OECD. Það er ekki sterk hefð fyrir þess að neitt máta. Ekki heldur til þess að taka þátt í fjáröflum. En þó að við hugsum okkur aðeins betur þá vitum við að foreldra félög styðja við á marga vegu. Þó er ekki beitt við skólastarfið, en þá gefa þeir oft tæki og svo frammeis. Þannig sjáum við að meðaltal OECD ríkina er nokkuð hærra. Svo kemur að því að taka þátt í skólastjórnum, í foreldraráðum og skólanefndum og enn er svona fáir nemendur í þeim skólum, bara 1% nemendana í skólum þar sem að skólastjórnir segja að yfir helmingur foreldra taki þátt í stjórnum. Það eru kannski ekki svo mörg tækifæri, Maggi. Aðeins spurning. En svo kemur að þessu sem að snýr beint að börnum viðkomandi foreldra. Og þá sjáum við að 27% nemenda voru í skólum þar sem að stjórarnir sögðu að meiri hluti foreldra hefði rætt hegðun barna að eigin frumkvæði. Okay. Að frumkvæði kennara var það enn stærri hlutur. Það var 38% og við erum þarna alltaf að svipuðu róli Norðurlöndin, Norðurlöndin, hérna aðeins virkari, Danirnir, einhvers staðar á miðja vegu. Að ræða framfarir, þá lækkar þetta aðeins aftur og þannig erum við að horfa á frumkvæði kennaranna. Við getum sagt, þarna eru 80% nemenda í skólum þar sem stjórnendur segja að kennararnir séu virkir í að ræða framfarir. Er það mátulegt? Það vildum við að það væri helmingur skólana sem væri þannig að helmingur kennaranna væri virkir, skiljið þið? Við getum viljað allt mögulega, en að frumkvæði, samtöl að frumkvæði kennara eru fleiri. Enga síður stingur mig svolítið að það er einhvern veginn eins og við hefjum frekar samtalið um hegðunina en um námsframvinduna. Og nú ætlum ég bara enda hér að ég löngu fallin á tíma. Í þessari íslensku skýrslu þá er kafli eftir Önnu Kristínu Sigurðardóttur, Berglindi Gísladóttur og Kolbrúnu Pálsdóttur Sviðsforseta sem heitir PISA í stærra samhengi og tillögur um aðgerði til úrbóta. Þetta er ekki langt, þetta er svona 3-4 blaðsíður, mjög læsilegt og þetta er um svona inngangur um ýmsa skýringar á akkur íslenska gengið hafi fallið, nemendum hafi lækkað í stærðfræðinu, mælt í PISA stigum, um mikilvægi gæðakennslu, uppbyggingu þessara nýju stofnunar sem að við býðum öll eftir að þjónustu skólana meiri krafti og svo framvegis og svo gerðu það nýju tillögur til úrbóta. Og þið getið lesið þetta hér og eftir smástund þá sjáum við hvað vantar í þessar tillögur. Það er alveg landið og miðin, það er starfsþróunin, kennarana á vettvangi, það er grunnmenntun kennarana, væntanlega grunnmenntun og meistranámið, nú orðið,
Það eru námskrárnar og námsefni sem hinn opinbera ber ábyrð á. Það er að vinna að efla námsáhuga, samvinnuhæfni og svo stór póstur um menntarannsóknir, jafnvel til að við erum að stoppa sérstaklega mesta vísindaráð og efla þekkingu og hæfni stjórnenda. Það er ekki eitt orð í þessum kafla foreldra eða fjölskyldur eða þessi tengsl yfir þetta skiptir nokkru einasta máli. Og ég las hann aftur og ég las hann þriðja sinn áðan og sagði og ég ger nú ekki þessu ágæta samstarfsfólki mínu upp eitthvað. En ég sé samt þarna að þessir mikilvægu samstarfsaðilar nám og líðan barna í skólum hafa bara alveg gleymst. Og fyrir mér hefur það sko tvöföld áhrif, annars vegar að við erum með svona til og gerð þar sem við gleymum foreldrum að gleyma okkar bestu bandamönnum í að byggja upp gott skólastarf. Og við erum að leggja ennþá meira á kennara og kennaranema í því að allt sé á þeirra hendi. Það er óvart þannig að foreldrar bera ábyrgð á menntun barna sinna og þarna eigum við að vinna saman og ekki taka allt svona bara á kassan, skóla megin og íta hinum frá sem að geta unnið með okkur. Og nú er ég bara að draga fram aftur þessa punkta sem samantekt á mínum orðum að við sjáum sem sagt að þessa hnignun á frammistöðu lakari frammistöðu verður ekki skýrð með frammistöðu barna að verðundum uppruna. Það þýðir að við þurfum að minna gegn fordómum, við heyrum á tísta. Það er alveg ljóst af þessum mælingum og setja í heild að þar sem að þáttaka foreldra var stöðu eða jókst á milli þessara fyrirlagna 2018-2022. Þar var viðspyrnan svo að segja betra og jafnvel máttu sjá framfarir í stærðfræði. Það er mjög greinilegt að þessi fjölskyldu tengsl að halda vel utan börnin sín mælt í þáttum eins og bara að borða saman daglega, að spyrja hvernig þeim líði, hvernig þeim gangi og svo fram með skiptir verulegu máli til viðbótar við ýmsa félagslega þætti sem við höfum ekki vald okkar, hvorki foreldrar né afar og ömmur, né stiki, og að það skiptir miklu meira máli hvað foreldrar gera heldur en hvernig þið nákvæmlega eru. Takk. Fullta fólki í streymi. Já, takk hérlega fyrir þetta Kristín, ansi fróðlegt erindi og magnaðar pælingar. Við minnum bara það, við getum fullt Kristín hérna eftir þegar allir hafa lokið máli sínu. Mér láðast að benda fólki í sal og það er búið að baka fyrir okkur kex og rekta fyrir okkur vimber. Það er hérna frammi í salnum og þeir sem er í streymi, ég skoða á að nýta sér það, hopp og fóssi kaffi og kökur ef þess þurfa. En næsta dagskrá er einmitt fulltrúi foreldra. Þorvar Hafsteinsson, formaður Heimilis og skóla, gjör svo vel. Þá þarf ég vist að tengja því allan hérna. Þetta er bara svona, við látum þetta bara vera hérna. Ekki? Jú, það heyrðist vist alveg óskaplega vel í fólki. Það er gott, ég gera þetta sem fyrirvændi hljóðmaður. Já, það er svo leis. Já, það var sért þetta svona á, næst, sko, svona, þessu. Statir. Svo er ég við tæknumanninn hérna Messenger að ég var nú staðfestið allt hjá okkur. Gjörðu svo vel. Svo gera bara svona. Já, eða bara að taka hann hérna. Já, þetta virka líka svona. Gjörðu svo vel. Sælverði og hérna, Þorvar Hafsteins heiti ég og er svo Magnús sagði formaður Heimilis og skóla. En ég hef nú samt tilhneigingu til að líta mig fyrst og fremst sem foreldri og afi. Ég bara byrjaði að þakka fyrir að þetta boð að koma hingað og þakka fyrir þetta samtal sem hefur átt sér stað. Bæði fyrir og eftir birtingu niðurstaðana PISA. Það er okkur í hérna, heimilu og skóla afskaplega mikilvægt að eiga þetta samtal við alla aðeina og finna stuðningin og sækja reynsluna til þeirra sem kannski meiri reynslu hafa. Ég þarf að skoða nokkra tölur þetta úr könnunni sem snúaði foreldrum.
ekki kafa eins djúpt í þetta eins og Kristín og takk kærlega fyrir þína skýringar, það voru mjög gagnlega fyrir mig allavega. En við förum svona rætt, kíkjum á nokkra slætur sem að við koma sambandi foreldra og nemenda. Og svo langar mig líka kannski að koma aðeins inn á svona bara svona mína eigin hugsanir og þankaganga, tengda písaprófin og prófum að með. Og svo kannski aðeins ef að Magnús leiði mér og ég hef tíma fá að tala um það sem við höfum verið að gera í heimil og skóla og hvað okkur langar til þess að halda áfram ekki. Ég get hlættu við. Nú vorum við þekkja bara sem allra flestir heimil og skóla en við erum félagsamtök foreldra og erum að reyna að starfa með foreldrum allt land eins vel og við mögulega getum. Við veitum bæði ráðgjöf og stuðning bæði til skóla og foreldra og bara þeirra sem til leita við okkur, leita til okkar. Við höfum ekki alltaf svörin á reyðum höndum en saman söfnum reynsla starfsmann okkar það góð að við vitum yfirleitt hvaða kanalar er hægt að leita. Svo við höfum ekki svarið, þá þekkjum við yfirleitt til þeirra sem hafa svarið og geta aðstoðað í þeim álöfðu sem er leitaði til okkur. Hérna þessi, teka fram með þessi mynd, þetta er nú fyrst og fremst bara teikning, en hún sýnir náttúrulega, en þetta er ekki vísindalegt. Þetta er meira bara svona illustrasjón, afsakið sleppuna, en þetta er náttúrulega sýnir samt hvernig trendið það var aftur. Trendið. Þetta er eitt vandamáli sem við erum að Þróunin, í þessa átt. Nú vil ég vilja þessu taka. Hérna. Þú erum að ruglast á slæt sem. Nei, þetta er árið tveir. Byrjaði hvað þú gerðir í skólanum daginn. Já, spyrja hvað gerðir í skólanum daginn. Og ég bara segja svona heilt yfir, þá er ég fyrir smá vonbrigðum að við skulum ekki vera að skora hærra þarna á Íslandi í þessum samskiptamælingu sem eru í hérna. Þá við séum ekki kannski svo langt frá Norðurlöndunum, þá erum við samt frekar tilhneiguna til þess að vera neðar. Norðurlöndin virðast líka hins vegar sem heild hafa tilhneigu til að vera aðeins neðar heldur en OECD-löndin. Það er ekkert neitt svona, minnst ekki vera neitt svona agalegt í þessu, en það er svona vonbrigði, við finnst svona miðað við þá vinnu sem er og það samtal sem er í gangi, þá koma þessar tölum mér svolítið á óvart. Þarna erum við spyrja því hvað þú gerðir í skólanum þann daginn. Við höfum lagt mikla áherslu á að foreldrar tali við krakkana og spyrja þeim mitt út í þetta. Þetta er að sama sem við gerum í íþróttunum. Hluti af kvartningunni felst í því að tala um börn við spyrja þeim meira þáttekendur í því sem við gera. Og þannig er ég með þeim svona hvernig samtalið er, þá er ég mjög undrandi á að við skulum liggja þarna með Norðurlandaþjóðanna. Sýna áhuga á því sem þú ert að læra í skólanum. Þetta er það sama aftur og foreldrar virðast að standa þessu, allan að í samanburðinni hinn Norðurlöndin og OECD, ekki vera að sýna börnunum sama áhuga hvað þetta varðar. Af hverju maður spyrir, eru þeir svona áhugalitlir? Eða hafa foreldrarnir kannski ekki tækifæri til þess að sýna áhuga? Það er erfitt að átta sig á þessu, en eins og ég kom inn á áðan, þá er ég bara svolítið undrandi á þessu. En þetta eru mælingarnar og þetta hlýtur að vera það sem við þurfum að vinna með og bæta úr. Næsta spurning, spyrja þig hver vel þér komið saman við aðra nemendur? Og þetta eru börnir ekki að upplifa að foreldra sé að spyrja þau. Ef foreldrar eru að spyrja hverju degi, hver vel þeim kemur saman við aðra nemendur skólans. Er þá
Má þá draga það áður til að það sé bara ekki neinn vandamál í gangi. Eða ef maður átt að það gæla en mann hérna, þannig að mann hefur hyrst þetta svolítið skrítið en hérna og hugsanlega er það bara eins og menningin er hjá okkur eða þjóðarsálinn. Þetta er ekki eitthvað sem að við séum að velta mikið fyrir okkur sem ég fannst samt mjög skrítið sérstaklega með ef við horfum bara umræðan hefur verið undanfarin ár með tillit til einastis og líðan barna með og að barnum sem betur fyrr líður vel í skólanum. Hvernig gengur í skólanum er næsta spurning. Þarna fer eiginlega allt á flug og ég það er eiginlega bara, ég er bara átta mikið alveg ásýn hvað það er að gerast. Hvernig, af hverju Norðlöndi sem að í öðrum mælingum byrjast vera svona nokkurt veginn sem að pari pluss mínus eitthvað lítið að þarna fer allt á flegi þegar. Maður ætti fyrir sér hérna allir þetta sem miðskilin spurning. Skilum við hefðum mátt vera hvað er eiginlega spurt. Er þetta líðan? Er þetta félagsverfin og hvernig börnunum líður með hinum krökkunum? Er þetta námsgetan? Þannig ég er bara, ég er eiginlega svolítið slegir út af borðinu þar. En það er þannig að mikill munur á Norðurlandi. Hérna komum við aftur inn á kvöldmatinn og Kristín fór nú inn á þetta áðan og sem betur við þá erum við að skora bara nokkuð vel og þarna eru Norðurlöndin svona að gera fyrir utan Finnland sem er svolítið áhugavert vegna þess að Finnland er að skora annet svo hátt og þetta er svona þetta er sérkennilegt að sjá hvernig þeir falla þarna. En það er jákvæmt og við erum að skora bara nokkuð vel, í þriðja sæti og hérna þannig að það er bara mjög ánægjulegt. Tala við því vandamál sem þú gætir átt við að stríða í skólanum. Þarna er líka svona áhugavert að við verðum störa svolítið neðalega þarna því að eitthvað þeir finnst mér en það þýðir ekkit að fástu það hvað mér finnst hérna að þetta sé eitthvað sem að ætti að vera meira upp á borðunum og maður að það veldi því eins og í hinu spurningunum hvernig standi á þessu eru þá íslensk börn hugsanlega bara með færri vandamál eða er þetta í þjóðarsálinn okkar að vilja ekki tala þetta eða forðast þessa umræðu. Átta sig á því. Maður getur líka velt fyrir sér eru kannski félagsmiðstöðarnar og önnur svona stoðkerfi sem börnin hafa aðganga. Er það kannski eitthvað? Er bara að fara kannski mandamáli þangað frekar? Eru það að leysa því þar? En hérna á já, þetta eru sérst ennþá bara umtalsvert læra þetta meðrar Norðurlandi þjóðir. Þannig það er á mörgum sviðum sem að við getum gefið í og gert betur samt að þessu. Það ferum við aðeins að, þarna eru við svona aðeins orðin jafnari, þau var að tala um framtíðarmyndina, aðeins nærri og aðeins hærri jafnvel heldur sem Norðurlöndin og við séum lærri heldur en OECD. Og eins, byrja bara að fá að stökka næst, strax yfir næstu glæri sem ég held að sé á mjög svipuðu nótum, tala við því framtíðarmyndir þínu. Þetta eru við aftur að tilskora tildulega há. Maður svona hugsaðir, er það þannig að við erum meiri alltaf að velta þessu fyrir okkur framtíðin og erum þessu bara að gleyma núinu. Og svo kannski rýmar þetta svolítið við úst, það sem að við séum svolítið tilneigur til þess að íta krökkurum okkar áfram út í eitthvað það er mínu upplifun að við höfum þess að tilneigur til þess að reyna íta börnum okkar í eitthvað ákveðna átt ekki endilega alltaf
hvað er börnum fyrir bestu eða hvað er langar til mest. Það er nú bara frá mér og það er ekki mælanlegt, þetta er bara... og hvetja þið til þess að fá góðar einhvernir. Þarna erum við náttúrulega öll Norðurlandi þjóður, þarna hefðinu bara nokkuð svipuð fyrir utan Danmörku. Og það sem að mér finnst kannski koma, það sem að mér svo sérkynlega stekkið finnst við vera þjóðar yfir þess að vera tiltölulega jafnar, en svo er það þessi skrýttu breytingar og þá sérstaklega hjá Finnlandi og Danmörku. Mér finnst við höfum alltaf sama sömu tilhneiginguna, en erum afstæðar í við lærðinastu. Hver mun talandi kvartninguna, þá láta mig aðeins að fara inn á og sjá hvort þessi komin, já. Þá mun aðeins að fara að tala um bara písa almennt og hvernig við nálgumst verkefnið og hvað mér hefur fundist eða upplifað sem foreldri að mætti gera betri. Þegar var að hugsa um þetta, þá myndi ég ekki eftir neinum rétti kynningu, ekkit samtali, þó að sonur minn sem er núna komin í menntaskóla sem er búin að fara í gangi vísa, þá bara ekki svona, eftir í huganum með að ég gat ekki kallaði fram í minninu að ég hefði átt samtali við kennaran eða skólastarfsmenn eða ég var nýja að talaði við hérna sonur minn. En þetta var ekkit ofsalega ofalega í huga. Þá fór ég að hugsa sko, erum við kannski ekki að móti vera krakkarnir, erum við ekki að móti vera foreldrarna, erum við ekki að móti vera kennarana til þess að sé að reyna að standa okkur vel í þessu prófi og svo er það hinn uppbyrðin. Er það markmið að vilja standa sig vel í þessu prófi? Eða er markmið bara að fá mælingarnar eins og við erum og kannski að sætt okkur við hvernig við erum, fyrir hvaða samfélag við búum í, fyrir hvað við viljum standa og munurinn sem eru á okkur hinum. Við kannski bara sættum okkur við hann. En allavega, gefum okkur það og ég held að sé að flestir vilja að við stöndum okkur betur. Við sýnum betri hérna, árangur í þessu prófum. Og þá þegar ég fór að leita í tölvupóstölunni, þá fann ég eiginlega lítið sem ekkert svona kynningu eða tilkynningar PISA. Ég fann þá eitt Köpri frá 2022 eða 21 manni gælum hvað var og svo frá 2018. Brefið 2018 held ég hafi verið, það var svona virkileg kvartning og kom frá heimil og skóla og ég hafi verið í foreldrafélaginu á þessu tíma og sendið sjálfum mig. Þannig að það var alltaf hinum. Það er skammi fyrir því að ég sendið þetta alltaf skólan. En hérna, þetta var mjög gott svona bréf sem var bersýnilega á þessum tíma átækja heimili á skóla og þá menntamálastofn. Það sem við fengum, bæði var hérna mikið efni til á netinu sem að bæði hérna spurt og svarað PISA. Það voru hvatningar til nemendur frá Jóni Jónssyni, tónlistamanni og íþróttamanni og Freyr Alexandersson, þjálfari í knattspyrnu þjálfari og sem var með hérna kvennalandsliði á þessum tíma. Hann var með kvartningaræðu til foreldra, skólastöðuna og kennara og tengiliði. Og mér varst þetta svona, þetta var svona, mér var svona moment í þetta, í þessu, mér varst þetta bara mjög vel gert. En mér finnst í svona málum, þá vil maður reyla breyta menningun. Þú vilt ekki alltaf vera með átök í að búa til eitthvað, alltaf, þú vilt eitthvað reyna bara að snúa menningunni, þannig að þetta hlutinni verða sjálfsæði hlut, þá þarf þetta að vera meira í samtali að mínum öndi. Og það sem að mér sem foreldri, og þetta er svona kannski, þetta satt líka svolítið í mig þegar við vorum að ræða um framtíð samhengra að prófa sín tíma, það er alltaf þetta gengið út frá móðumáli stærðfræði og náttúruvísindum sem eru náttúrulega svona grunnfög og mjög mikilvæg og auðvitað verða alltaf að vera svona kjölfestar svolítið í þessu. En þá langar manni því að vera að skoða hlutina frá þessu sjónarmiði, það veit maður að verðum að fæða á tilfinningarnar, þú skilst þegar að koma eitthvað um sköpunargáfur.
og þú vilt fá fleiri svona þætti inn sem að hluti af þessi gaggrinni kannski á samvittuprófinu ómikil áherslu að fá þau löng próf og frekar að fara hefur í matsferðlana þar sem væri prófað á fleiri vegu og lokamyndin með meiri þrývídd. Þetta er en það bara svona mín skoðun sem foreldri og hérna ég heyri það öllum sem að að skoða þessa niðurstöður vel og vandlega og að hafa þekkingu til að það sé vel staðið að þessu og vanda til verka. Það allan hátt. Nú er bara örstutt, ekki alltaf lefið tíma með það. Hérna, við erum alltaf, gleymum ekkert COVID og það sem gerðist hjá okkur í öllum og það datt allt starf niður á þessum tíma. Og við í heimilaskóla langar bara aðeins að segja ykkur frá hvað við höfum verið að fást við og hvað er áherslur okkar hafi verið svolítið. Þannig að hérna á haustmánuðum 2023 þá bara bókstaflega að má segja að foreldrastarf var bara lág niðri það sem hafði ekki verið gott, það sem var gott, það var mjög lélegt. Þetta var næsta undantekninga lítið bara við massan. Við fórum ferðum landið og vorum að leita til samvinnu við sveitarfélagið til að reyna að koma þessu í gang í samvinnu við þau því að við trúum því að ef við værum með virkt samtal við sveitarfélagin og skólana bara beint að þá gætum við viðhaldið góðu foreldrasamstarfi þó svo að sterkir foreldrar dyttu út öðru hvoru. Það væri svolítið samfélagsins alls að passa upp á það að við værum með virkt foreldrasamstarfi. Förum þarna og ræðum við þá og eigum mjög gott samstarf bara með Asland sem við heitum skólastjórnendur og fræðslustjóra og allir voru sammála, niðurstaðan var aðstaðan svo sama, það var eftir COVID var ekkit fórallt. Þannig að það voru allir tilbúinir að leggja þetta ekstra ásum til þess að reyna að koma hlutum í gang. Við heldum þessu starfi svolítið svona á þessu samtali svolítið fram yfir áramót. Þegar að við fórum svo út í samstarf með ráðuneytunni og öllum fleiri hraðum, kennara sambandinu, sveitarfélögunum, svo margir var bara þetta íþróttafélögunum, æskulýðshreyfingunni og félagsmiðstöðum, fórum bara í þetta samstarf sérstætt og hérna hvernig við gættum endurreist foreldrastarf í kjölfarið á COVID. Þessi samráðshópur sem að samastóð á sömu aðlum var náttúrulega svona kvöldfesta í þessu starfvöldu saman en við hjá heimil og skóli fórum hins vegar út um allt land og hittum foreldra og starfnum skóla og svona reyndum að taka upp þetta samtal og koma hlutunum á. Þetta voru gífilega góðir fundir sem við áttum og svona hlæðum við að gleyma því sem að það við erum satt núna. Sko. Hérna erum við náttúrulega í þessu byrktum við hérna krísaprófana sem að alltaf er eins. Það kemur svona smá hávæði og svona hellaklamur í viku eða tvær og síðan er þetta að fara ræða hlutina. En við varum svo heppin að við erum þetta bæði búin að vera í þessum samráðshóp. Sem að það fyrir aðlega vorð er að tala saman þetta hvernig getum við lagað þessum hluti, hvað getum við gett betur, hvað kreppu skóið, skilur við þannig að þetta samtal var að byrja. Og þannig að áður en að niðurstöðarnar, sko þegar niðurstöðarnar koma í hérna að písa, að þá voru allir þessi aðlega til staðar. Og maður er svo fegin og minnst að svo jákvæð viðleitni að við skulum taka svona hlutunum, hittast hérna, tala saman, og það sem við höfum tækifæri til þess að koma okkar hérna, sjónarmiðum og framfæri og svona styðja hvort annað til betri verð. Það út að þetta gengur allt hjá okkur öllum heldur. Þetta endurist fóldastarsins, það var svona fjórstætt. Það er tíminn lægjan frá. Allt í góð. Það er ekki til að stressa á því. Það var svo, við byrjuðum á því að reyna að fara og hitta og innlega farsældarsáttmálinn er tæki sem að er byggt á eldri tólum sem við höfum notað og svansam að þróa hann er þetta kannski
Ólíkur því sem að áður hefur verið að farsættarsáttmálinn er í rauninu eitt blað. Farsættarsáttmálinn snýst það að foreldra setji niður tali það sem skipti máli í þeirra samfélagi. Og það er ekki hægt að það er hlutir sem að við höfum ekki og enginn geta ákveðið að þetta á að vera svona hins þeim því að samfélagin út allt land er það ólík þannig að þetta er alveg segjanlegt. Og tengt þessu förum við út í útgáfu á fræðslefni bæði á rafrænum og prentum og svo höfum við hitt starfsfólk, skóla, kennara og íþrótta æskulu starfs og farið yfir þessa hluti með þeim. Út úr þessum fundum, það voru svo 15 stóri fundur um Asland og við vorum með hittum þarna yfir 3000 foreldra. Sem er miklu, miklu, miklu meira heldur við hefum nokkuð tíman átt tækifæri til að tala við á. Og við fengum þessa foreldra til þess að svona koma með tillögu hvað, frá þeirra sjónarmiði hvað er að leggja áherslunar, hvað er það sem skiptir okkur máli. Auðvitað er þetta breytilegt frá samfélagi til samfélags. En við fengum inn yfir 1000 tillögur hugsanlega umræðefni sem að foreldrar um allt land gætu unnið með. Og það sem að var foreldrum efsta bögi er það sem að við komum inn á í glærunum á hann, það eru samskipti. Samskipti milli barna og foreldra, samskipti foreldra á skóla og já, kennara og starfsfólksskóla og svo ekki síður en ekki síst, síður ekki síst, samskipti foreldra í milli. Skjánokkun er náttúrulega og er búin að vera í umræðinni undanfærin ár og hún er ekkert á leiðinni tilbaka. Ég síðast að fundi í hátíðin í dag með norrænu samtökunum og hvað þeimur skóla. Og það er þetta bara, það eru bara allir að tala ef ekki að taka tvö skrifa aftur og bara, ef ekki að fara að taka upp bækvöldan, ef ekki að fara að reyna að gera í þessu, þetta er orðið. Allan að því svo hljóðið var í þeim, bara sínu verri heldur í hjóð. En það er gott að finna það samt að við erum samstíða í þessu, og þetta samtalsvegur við norræna kollegaokkar að það er mjög samhljóma. Og svo er þetta náttúrulega síðustu, er foreldrar mjög annt þessi viðmið í uppeldi. Þetta er alltaf viðmið sem þekkjum öll og erum alltaf að tala og erum alltaf líka að reyka og krá. Að þau eru ekki til staðar eða virk ekki og þetta er bara eitthvað sem er svo máfaldi með að öll þessi vinna, ég vona náttúrulega að niðurstaðan verði svo að við erum stoppað það. Ég sýnist það, já. Það er alltaf, það var engin slæti að þetta. Jú, jú þetta er. Hann er góð. En það bara, ég bara vona að þetta verið niðurstaðan að þessi meðakrið sem vinnu sem við erum að leggja okkur og þetta samtalið sem eigur núna sem þessi vinna sem búin að eiga sér stað og þú vinna sem á eftir að eiga sér stað að hún skýl okkur á endanum þangar sem við viljum vera. Að börnum líð okkur upp betur, samskipti heimilega á skóla verði betri og það myndi ekki skemma ef við myndum aðeins hækka á písa. Að þessi sögðu þá vil ég bara takka fyrir mig og hérna óska okkur allir góðs gengis. Takk hérna fyrir það Þorvald og við höldum ótrúð áfram og nú ætla að koma hér á sviðið, tvær konur, Elsa Borg Sveinsdóttir, verkefnastjóri þróunarverkefnis foreldrafærni og Lóa Guðrún Gísladóttir aðjunkt við menntavísindi HÍ. Gjörið svo vel. Takk hérna fyrir. Það er að vera, það er að vera hérna líka bara. Það er bara. Já, eins og er búið að koma fram, þá heiti ég Elsa og er verkefnastjóri þróunarverkefnis um foreldrafærni og við erum búin að finna okkur nýtt svona yfirheiti yfir þetta verkefni sem er förunauti barna, samstarf stuðning og uppeldi og nám
Og þetta orð er vísan í orðatiltæki það þarf fólk til allt barn og förneiti barna er verkefni sem var samin af starfsfólk sem vinnir í þágu barna og foreldra og fannst þetta það þið eiga vel við og saman erum við í förneiti barna. Og Gunnar Hersveit talaði fyrst um förneiti barna í bókinu sinni Gæfuspor og í grein eftir hann segir að barnið þarfnast förunetis, það þarf ráð og leiðbeiningar til að geta metið aðstæður og tekið gifturíkar ákvarðanir. Förunetið á að gæta þess að barnið fá að vera barn og búa það síðan undir fullorðinsárin. Sam ábyrgð varpar ljósi á hversu öflugt förunetið barnsins getur verið. Það er ekki aðeins vinur og vandamenn, heldur einnig aðri samtælamenn og stofnanir. Stýrahópur verkefnisins skipaður af fulltrúum frá mennta- og barnamálaráðuneytinu, Menntavísindasviði Háskóla Íslands, Miðstöð menntunar og skólaþjónustu og Barna- og fjölskyldustofu og fagstjóri er Anna Magnea Hreinsdóttir og eins og áður segir það ég verkefnisstjóri. Já, það var mér. Mikið fjör. Markmið samstarfsverkefnisins er að valdefla fóreldra og uppalendur í hlutverki sínu og vinna þannig að stuðningi við fóreldra uppeldi og nám barna sinna. Vettvangur verkefnisins er innan leikskóla og grunnskóla, þegar ég fór aðeins frá mér, mikilvægt þáttur verkefnisins felst ég að efla og styrkja samstarf milli skólasamfélagsins og fóreldra með markvissum hætti. Og vettvangurinn er innan leikskóla og grunnskóla, þar sem að fóreldrum mun gefast kostur á að sækja námskeið við upphafleiksklokkungu og grunnsklokkungu farsinsins. Þess sem að fóreldra fá tækifæri til að spegla sig öðrum fóreldrum og leita eftir stuðningi frá fagmenntu starfsfólki leik og grunnskóla og skólaþjónustu. En stuðningur og fræðsla við fóreldra og uppalendur styrkir grunnþjónustu við fjölskyldur og rýmar því vel við farsældar sáttmálans sem hefur mikið komið mikið og velkomið fram hér í dag. Já, og líkt og þér, já, kannski ég kynni mig, ég þess að ég er Lóa og er aðeins hérna menntavísindasviði og er í teiminu í þessum stýrihópi og ótrúlega gaman að fá að vera með ykkur einn í dag. En já, líkt og þér öll kunnug, það hafa lög um samþættingu í þá farsenda barna þau tekinni gildi. Og markmið lagan í grófum dráttum er að börn og foreldrar sem á þurfa að halda hafi aðganga samþættri þjónustu við hæfi án hindrana og að tryggja að börn og forsjáraðilar fái stuðning og aðstoð og hlúð sig að farsæld barna. Og öll þjónusta í þágu barna skal fara fram samkvæmt því sem barni er fyrir bestu. Og þessar glæru sjáu þið sem sagt hvað meðal annars kemur fram í lögunum að farsælda þjónusta nær frá grunn þjónustu sem er aðgengileg öllum börnum og eða foreldrum. Og fyrsta stigi sem sagt þjónustu í þágu farsældar barna til er grunn þjónusta sem er aðgengileg öllum börnum og foreldrum og mikilvægt að það sé tekið mið af gagnreyndri þekkingu. Og þróunarverkefni endurspeglar þessa búta á lögunum og kemur til móts við þá og sinni þessum þáttum með heildrænni foreldrafræðslu og styrkir grunn þjónustu og snemmtaka íhlutun með leik, góðum tengslum og jákvæðum samskiptum að leiðarljósi og hlúðir að alhliða þroska barna. Og já, ég er áfram. Og það er sem sagt samstarf heimils og skóla og það er mikilvægt þáttur verkefnisins að styrkja og efla það samstarf sem sagt milli skólasamfélagsins og foreldra með markvissum hætti og auka þekkingu og móta leiðir til að styðja við foreldra og kennara. Og vettvangur verkefnisins er sem sagt innan leikskóla og grunnskóla eins og hún sagði og hérna og foreldrum gefst kostur á að sækja námskeið við upphaf leikskólagöngu, grunnskólagöngu og jafnvel minnst í unglingastigi. Þannig að og við erum bara að skapa hennar vettvang innan skóla til að eiga samræðu uppeldi og styðja og styrkja tengsla og stuðningsnet foreldra og breyta hugsunarhætti og venjum þegar kemur að foreldrafræðslu. Og þróunarverkefni er nú á fullri ferð og eru leikskóla, grunnskólar og skólaþjónusta víðsvegar hér á landi að geta skráð sig núna sem undirfara skólar. Og hver skóli velur tvo leiðbeinendur sem að fá þjálfun og í að leiða þessi námskeið og við hefjum sem sagt leikið núna í ágúst og þá fáum við þjálfara að utan sem að muni þjálfa leiðbeinendur í þessum námskeiðum
og fyrst erum við 7-8 grunnskóla og 7-8 leikskóla og svo hefum við leikinn aftur í janúar og þjálfum upp nýtt fólk þá í öðrum skólum. Og við lögðum strax í upphafi áherslu á að eiga samtal og bara farsælt samstarf við vettvanginn, leikskóla, grunnskóla og skólaþjónustu við þá sem buðu sig fram til verkefnisins á síðasta ári. Það var sem sagt auglýst eftir þáttakendum 4. mæ á síðasta ári. Og við hefum haldið reglulega umræðafundi með þeim og þá sérstaklega rætt um hlutverk skólasamfélagsins þegar kemur að foreldrafræðslu og hvernig maður ná til foreldra og uppeldi saðila og fáðu til að mæta á svona fræðslu. Og helsti niðurstöður hafa verið að leikskólar og grunnskólar eru hjartað í verkefninu að hafa fræðsluna innan veggja skólana til að ná til sem flestra og helst á skólatíma en vissulega getur náttúrulega hver skóli valið tímasetningu sem hentar sinni starfi umhverfi og foreldrum og öðrum uppeldisaðilum. Og það er mikið ákall eftir foreldrafræðslu og þau vilja sjá breyttar venjur og breyta hugsunahætti og viðhorfum samfélagsins til foreldrafræðslu að þetta sé ekkert eitthvað sem að sækir í sem sagt þegar er mikill vandi endilega. Frekar en að grípa fyrir inn í og að hérna, þetta er ekki til þess að skamma sig fyrir. Og við viljum stuðla mætingu foreldra og þá er eins og leiðir sem komið fram eins og mynda tengslu foreldra sem er svolítið lykilatriði í farsælu samstarfi við skóla og helst eins og skólatíma eins og ég sagði og hvatar í einhvers konar formi til dæmis að foreldra geti sótt fræðslu á vinnutíma á launum og eða einhvers konar annars konar sem sagt gulrætur eins og lækkunar leikskólagjöldum á því um. Og það hefur verið mjög dýrmætt að hafa aðgang að visku og reynslu skólasamfélagsins og þau hafa komið margar gagnlegar ábendingar sem hafa reynst þessum verkefni vel. Já, við lögðum mikið upp á því að vanda vel hvaða námsefni yfir valið fyrir þetta verkefni. Fórum við mikla rannsóknarvinnu og námsefni þurfti að mæta ákveðnum kröfum af okkar hálfu og ráðuneytisins. Og upphaflega vorum við að horfa til námskeiða á vegum The Incredible Years sem hefur reynst vel í mörgum löndum. En í ferlinu þá kynntumst við öðrum prógrammum frá Invest in Play sem er prófað að fá fólki sem hefur unnið með Incredible Years í áratugi. En vegna hægra framþróunar í því efni tókuðu málinu sína hendur með stuðningi við Lego Foundation og gerðu þar breytingar sem að foreldrar og leiðhreindur Incredible Years hafði verið að kalla eftir í áratug. Þarna erum við, já, ég fendi mér slett þarna. Þarna erum við á, sem sagt, vinnustofu í London á The Incredible Years og svo, já, það er hérna líka. Og hérna erum við núna bara síðast í febrúar og fórum við á vinnustofu í Invest in Play. Þá vorum við, sem sagt, að vorum við að meta þjálfunina og hvernig þá þjálfunin er og efnið almennlega og það var bara svona beint í æð til að geta metið þetta. Og já, við sem sagt kynntum okkur þetta mjög vel. Og námsefnið sem við höfum valið er þetta frá Invest in Play eða tengjumst í leik á íslensku. En Invest in Play er sjálfseignar félag skipað af þessar tvæðalum sem hafa unnið með börnum og fjölskyldum yfir 25 ár. Og það er, eins og ég sagði áðan, styrkt af Lego Foundation og nú þegar hafa 6 lönd innleitt námskeiðin eða er í innleiðingarferli. Og námskeiðin eru byggð á gagnrýndum aðferðum og meta-analýsu á öllum helstu foreldrar námskeiðum í heiminum og aðferðum sem sannreynt hefur verið að virka í að styðja við öll börn þar með allt þau sem glíma við erfiðleika. Og námskeiðin taka mið af fjölbreytileika samfélaga eru menninganæm og í takt við tíðarandann sem gera það verkum að foreldrar tengja betur við námsefnið og eru virkari þátttakendur á námskeiðunum. Á myndinni má sjá dúblokuppa en þeir eru myndlíking og vísa í þessar aðferðir sem að byggja hver á annari og þar má nefna leik eins og flóa komin á þann og jákvæð athygli sem að efla tengst samband og traust á milli foreldra og barna en leikurinn er grunnstoð námskeiðsins og fléttast inn í alla áhuga þess þá leikur sjálfsprottin leikur og leikur sem samvera foreldra og barna og samskipti sem styðja við nám barna og tilfinninga og félagsferðin þeirra.
Og aðferðir eins og umhyggju sem mörg til skapa fyrirsjáanleika og örugga ramma fyrir eftirlegan þroska barna og bjargráð sem ekki sjálfstjórn fyrir umönnunaraðila og börn. En það er einstakt fyrir þetta námskeið að hlúa að foreldrunum og styðja þá í að efla sjálfstjórn og draga úr streitu. Og eins og sjáur það er það fyrsti kubburinn og hefst námskeið á því og það hefur gefið mjög góðan árangur samkvæmt rannsóknum í Danmörku til dæmis. Og það má nefna að námskeiðin búa mikið til aðlögunarhæfni og vinnur teimin vestum play að lotum sem eiga möguleikana að fléttast inn í grunnnámskeiði þeirra sem að mæta betur þörfum foreldra með taugatilbreytileik aftur. Og einnig eru framtíðarplönum lotur fyrir innflytjendur, þannig að það eru miklu framþróunar möguleikar í þessu námsefni. Og námsefni námskeiðana er mjög aðgengilegt, staðfært og sjálfbært og það eru foreldra handbók, verkefni hefti og hefti fyrir leiðbeinendur á samt rafrænni handbók fyrir leiðbeinendur. Og kennslufræði námskeiðana byggir á leiðum sem er allur sjálfsöryggi, meðvitund, sjálfsstjórn og samskiptaferðum foreldra. Og til þess eru notuð meðal annars myndbönd, umræður, ígrundun, típusögur og hlutverkaleikir eða æfingar. Og inn mestum plegi mikið í munum að efla virkun á þáttöku foreldra og leggja þeim mikið upp á því að myndböndin sem notuð eru séu frá fjölskyldum í því landi sem námskeiðin eru kennt. Myndböndin eru því tekin upp í hverju landi fyrir sig og tekin hafa verið upp með þegar myndbönd í Danmörku, Noregi, Englandi, Bandaríkjunum á ensku og spænsku og Hollandi og Slóveníu og núna á Íslandi og á skjánum má sjá myndir frá upptökum sem að fóru fram síðastliðinn 7. til 12. mars og myndböndin eru 43 talsins og eru frá 40 sekúndum cirka til 2 mínútur hvert. Þetta var mjög skemmtilegt verkefni. Já, ekki. Já. Og þá er það mögulegur ávinningur af hverju eru að þessu. En sem sagt, þetta prógram Invest in Play hefur verið rannsakað og er enn verið að rannsaka í öðrum löndum og erum við að fara að rannsaka ráðsöfnu núna í apríl í Dublin og fáum að heyra þá meira hvernig hefur verið að ganga. En hvað þetta prógram varðar og svona heildræna foreldra fræðslu, þá getur mögulegur ávinningur verið mitt hérna Það sé verið að hlúa að hverjum þjónustu, foreldra og barna og fá svona dýrmættan stuðning við nám og uppbyldi barna sinna og stuðið við góð tengsl og samband við foreldris og barns og þannig að það verði frekar jákvæð samskipti á milli foreldris og barns og sem yfirfærist síðan við í skólan og ministrið að foreldra hefur einkennt og það vegna þess eins og svo á kubbunum áðan að það mikið hlúða foreldrum í upphæðu námskeiðs. Og Þetta snýr að valdeflingu foreldra og að foreldra eru virkir þáttakendur í uppeldi og námi barna sinna og þannig bætt vel fyrir barna og dregur að hegðunarerfiðleikum og þannig að börnum foreldrum líði betur minna hegðunarerfiðleika sem yfirfæri sinni í skólan. Og það er verið að hlúa allega þroska barna og stuðla að farsælu samstarfi heimils og skóla. Og bara þegar að hlúðir uppeldi og byggt er jákvæmt samband og farsæl samskipti milli foreldris og barns, þá hefur það jákvæð áhrif á vellíðan barna félags- og tilfinningarlegan þroska og námsgengi líkt og Kristín komið náðan í sínum niðurstöðum. Þetta skiptir miklu máli og við viljum hlúa farsæl barna okkar og til þess þarf að styðja við foreldra, það mikið í húfi og það framtíðin. Og mat eftirfylgni, þannig að það ekki nóg að skella bara svona verkefna stað, heldur þarf að fylgja því eftir og safna haldbærum gögnum og við verðum í alþjóðlegu rannsóknarsamstarfi og samtali við önnur lönd og ætlum að rannsaka sem sagt innleiðingarferlið og leggja spurningalista líka fyrir foreldra og svo verða tekin viðtöl við leiðbeinendur og við foreldra og svo er vonað að vera eftirfylgni fylgja sérstaklega foreldrum eftir eitt ár, tvö ár setna og heyra bara hvernig er gengið, hvernig er hérna, námskeið einstakur og því líkt. Þannig að það er mikilvægt að bara meta árangur upp á endurmat og bara hvernig er þetta virka fyrir okkur og okkur sem samfélag og eins og kom inn á það er sex lönd búin að innleiða þetta prógram Já, og nefndi þau öll, sem sagt, og það sem er svo dýrmætt í þetta prógram, allir hafa aðgang á öllum myndböndum, handbókum, foreldrahandbókum, öllum sem tungumálum.
Þannig að það hentar mjög vel og við megum nota þessi myndbönd, sína fóreldri myndbönd á öðrum tungumálum, nota fræðslefni og allt það sem hentar náttúrulega mjög vel. Þeir eru nefnir með fóreldrar erlendum uppruna og við erum bara í þessu öll saman sem er svo frábært og vonum náttúrulega fleiri, það eru fleiri að hoppa á lestina þannig að komi fleiri tungumál inn í hérna gagnabankan sem er nýtast vel. Já, þannig að við getum nýtt okkur hér landi. Leikið. Þannig að við segjum bara. Við glemdum að setja inn glæruna en við erum nýkomurinn á Instagram. Það er fjörunýtti barna á Instagram og Facebook. Það var endilega að finna okkur þar og fylgjast með. Já, algjörlega. Þannig að hérna. Það er núna takk fyrir að fylgja. Takk fyrir þetta, Elsa og Lóa. Þrjú frábær erindi sem eru að baki. Og þá er næsta skrefið hérna hjá okkur er að fá þá sem að voru að tala að koma hérna að þessu ágæta borði. Ég ætla að sjá hvort við getum ekki einhvern veginn nýtt okkur þegar mann baranlega mikrofón. Þannig að við byggum bara að koma hér. Þá var Kristín, Elsa og Lóa. Nó, þrjá, ég ætla að ég tók til ég ekki tala. Þannig að vera. Þannig að þá er opið fyrir fyrir spurning og sátt. Þannig að ég var þeir sem vilja tjá sig og berglir mættirna með þennum ægilega flotta bláa tering. Bregðast við. Bregðast við, náttúrulega. Já, takk. Ég heiti Þorsteinn Hjartarson. Ég vil nefna barnaverndinu bara takk fyrir þetta að það er það. Og þetta vekur maður náttúrulega allt í umhúsuna og hvað maður að sjá hver í gangi með þetta fóreldrafræðslu. Að maður veldur að svifi sér sko, það er eins og þetta hafi ekki náð að festast nógu vel í okkar menningu sem var öllu fóreldrastaf. Og það sem við sláum að sjá, við erum því miður ekki öðrum þetta rá eins og málum ára sem sögum á OECD. Og á sama tíma er fóreldrafræðslu öllu fóreldrafræðslu. Það hefur tekist að móta einhverja menningu það sem að vatna þá fyrir skólana og eins er maður að heyra í ungum kennurum sem eru ekki búin að kenna lengi og það mítið eru að kenna að þetta vext og sem að hlýna þeim og mann eru hættir við bóðastaf. Þannig að þetta auðvitað svona námskjöð það sem er gangið um hjálpa en að þetta er eins og svo verkefni að breytast. Og þá kennar hann til að vera þetta leiðandi og stjórnundur skólana. Þeir þurfa svolítið að leiða þetta og fá bóðana með og inn í menningu skóla. Þetta er bara smá hugleiði gættur, það er bara takt að gera það. Nokka aðeins að koma með það því að þú nefndir íþróttafélagið. Já. Og ég er hérna samfarað foreldrastarfinu, þá hef ég verið líka virkur í íþróttafélagið. Og mér finnst að ég heyri eitthvað svo oft að það er svona sem fólki upplifur það sé bara helling að sjálfbúða því að því kom íþróttafélaginn en það er rétt, það er oft helling að það er mikil stemming í því þegar það kemur að leikja barnan og fylgja barninu sín eftir og svona en sem í starfinu sem slíku þar sé að það keyra íþróttastarfið þá finnst mér þetta mjög svipað en þó að það er kannski aðeins fremmið hérna, virkina í foreldrafélaginu í skólanum að hérna, þá er það samt, þetta er oft á fára herðum og það er mikið fyrir þess að haft. Ég er reynda upp með það að það er þegar við, við erum við þessu líka. Já, ok. Þannig er ekki að fyrstu sem það. Bæta við? Já, ég vil bæta við. Ég er hérna, held að eins og staðan er núna, þá séu þetta bæði félagsamtök eins og íþróttafélag og foreldrafélag sem upplifið mikla læk. Og þessi ágæta leið að funda á netinu, hún svona sé svolítið að hitta okkur fyrir því að við lærðum það í COVID og það dýðir að það er erfiðar að virkja fólk til að koma út úr húsi og safnast saman og gera það sem þarf að gera. Og það er öðruvísi þegar foreldrar hittast og tala saman heldur en þegar þeir eru á netinu og gera allt mögulegt annað í leiðinni. En mér langar til að taka upp þennan punkt ástu sem myndist þá með unga kennara og hvað þeir sýnir sig oft býða þessum þarfti í sínu starfi
Og við sjáum það í íslenskum rannsóknum að þetta sko verkefni hérna nummer 2 af verkefni sem að vekja áhyggjur kennara í Reykjavík í stóri rannsókn sem Reykjavík borg gerði 2017 á eftir áhyggjum vegna barna sem búi við bág kjör og bágar aðstæður þá það þetta að fá sem foreldrar í hausinn. Og við sjáum þetta endurtekið og við sjáum líka í nýri rannsóknum það reynsla skipti gríðarlega til maður. Þannig að þetta er fyrst og fremst vandi ungu kennarana með hana, gömlu kennararnir er eins og ég og þú og allir vita að foreldrar eru bestu bandamenn kennar. Alveg sama hvort að börnunum gengur vel eða illa og hvort að veist, þetta séu fyrirmyndabörnin eða það sem allt er í vesinni að þá skiptir þetta samstarf og gríðarlega til maður. Og mín hugmynd til dæmis í þessu er að það mætti taka til umræðu skólasamfélaginu að breyta þessari uppstillingu að umsjóna kennari tali einn við foreldra allra sinna barna og dreifa þessari ábyrgð miklu meira kennara vinni saman og sérstaklega þeir sem að reyndar eru og þeir sem er yngri. Í staðinn fyrir að hérna, hafa þetta svona þannig að ég er gangi svo langt að hérna, þetta sé orðið tvíðmænlegt að vera í samskiptum foreldra. Ég held í alvörunni að það sé akkurat í skipulagi á þessum samskiptum sem að megi margt gera. Þá ég að tala með þessi alvöru samskipti samstarf. Ekki með upplýsingaflæði. Við erum rosa góðið því. Núna sé ég nýjast áhyggjur ungra foreldra af því að þurfa að taka við upplýsingum frá þremur skólastigum og fjórum íþróttafélögum og koma þessu allir fyrir í einni stundartöflu. En það er önnur sag. Þetta er með stundinni. Þetta er þessi versta sem við gerum það að forða samtæmi. Það leður ekki neitt hvað þetta. Það leður við náum að virta samtæmið, það breytist með mikið í hlutum í þetta og þá er lóð mikið betur með þetta. Já, við erum ekki bara aðeins að við býnum það, við erum hérna náttúrulega þessu dagar í kennarsambundinu að vinna í gegnum þetta stóra könnun sem við vorum að gera hjá okkar félagsfólki. Þar sem við spurðum upp í álagsætti og auðvitað er þetta leður tölur dýmlaunni. En það, svo sem kom okkar ekki mikið óvart, að samskiptir fólundra er ekki ríkjandi álagsættur í þeirri könnun, þannig að maður glata okkar mjög vel eftir. Ég fjóði að hér var komin hönd á loft, það er ekki ágætt fyrir þá sem er í strefinu fólk kynni sem er nafni. Já, mér heitir Auður Björnarsdóttir, ég doktorsnemi hérna á Aðjúnkt og eiginlega bara svona langt og ekkert tengt þessu. Ég hérna, hef í mörg ár, þá hef ég í mínum gamla skóla sem ég kenni ekki lengur í, það hefur verið sem kallaðið alla foreldra til að fræða þeim lestrarnám. Hvað við gerum og til hvers er ætlast að svona næs. Og þetta var svo efni meistaraverkefnis míns og í kjölfarið því útbjó ég með menntamálastofnun námsefni og fylgdi því aðeins eftir. Ég skynjaði í þessum kynningum hræðslu kennara með að taka stá við þetta verkefni. Semst skilabóðum frá okkur og mér voru þá, ef þið ætlið það óskert því að foreldrar að láta börnin leysa heima, þá verði það útskýra fyrir þeim til þess að rættast. Það er hræðsla við þetta. Og algjörlega ekki byggt á neinum rannsóknum eða spurningum og tilfinning mín var svo meðal annars að fólk var ekki tilbúið til að taka ábyrgðina á hægt að segja við foreldra og það var þá eignarhaldið á verkefnum sem ég upplifði óöryggi. Þannig að það má velta fyrir sér, má bara hendi yfir fram, getur verið að það skilgreina einhvern veginn betur, sem getur verið að hræðsla kennarana, sér meðal annars að hvar liggur mín ábyrgð, hverju á ég að svara þegar ég hef ekki svörðin. Getur verið að það struktúrir þetta betur einhvern veginn, nú veit ég ekki, nú hendi ég bara fram. Hver vill grípa? Já, ég til dæmis, þetta er náttúrulega að vera skilgreint í lögum. Sem sagt, hvernig þessi ábyrgð liggur. En hvernig hún liggur í daglegu starfi og daglegu lífi er auðvitað mismunandi á milli fjölskyldna, sveitarfélaga og svo framvegis. En við sjáum samt, sko, svona í segjum norrænubræðsóknum sem ég þekki best, að það er ákveðin tilhneiging til þess að já, að kröfu harðir foreldrar sem að fyrst og fremst
bera hag eigin bass fyrir brjósti séu íþyngjandi og þessi þeir en ekki allir hópurinn sem að kennara séu svona svolítið á verðbættu gafnast. Og það tengist alls konar umræðu um hérna einstaklingshyggju og frjálshyggju og allt mögulegt. Þannig að það er auðvitað margt flókið í þessu dæmi. En mér finnst þetta mjög hérna, áhugavert sem þú bendir á að því að þetta tengist líka sko að því að mangi segir að þetta kom ekki fram í könnun Nei, en það væri mjög spennandi að skoða í eitthvað gognum á greinra niður eftir starfsaldur kennara. Ég ætla að geta það. Góð hugmynd. Skoðum þetta saman. Góð hugmynd. Af því að þetta er það sem hefur verið mest, sko, mesta aldursbreytingin í svörum. Þetta er sá þáttur sem það sem að starfsinslan og aldurinn skila hvað mestum af öryggi kennara í starfi. Og svo tengum áttu við þessum við byrjuðum bísaskýsluna að þá sjáum við náttúrulega fara akkur þessu lyft fram hvað þetta samstarf er fyrir íðalega mikilvægt. En það vant að kannski svona akkurat svolítið tólin og þá er spennandi að heyra þessu nýja verkefni ykkar. Mér langar eiginlega bara að spyrja það ef ég má þegar þið talaðum að eitthvað sé innlegg í Danmörku eða í einhverju landi. Hvað þýðir það öllum skólum sem skilt að kynna þetta og taka þátt eða öllum standi ykkur bóða eða? Það er svona þetta fyrir landum það en lengið er eða sér stað. Sjónlega er eða sér stað þannig að það sem þetta annað þetta var áfram en því að því hátt hér slöfnum sem að reyna þetta. En það er núna komið 100 leitaendur þannig að það fróðum og eru að vinna á mismunstjóðum. Já, en ég meni að það þá sveitafélagið í Reykjavík sem tekur ákvörðun að vera með eða kom ekki nátt svo. Það ennþá í ferðlum hjá okkur, þar verkefni muni ég heima, þetta þróunarverkefni, grunnverkefni, svo það kemur ljós og eftir að finna í heimili og það finnum við það mjög gott heimili fyrir þetta. Og mörg heimili. Og það er bara misjátt sko, hvort að þetta séu leikskólar sem er að bjóðast að fara með heimfæði og grunnskólar. Eða skólagjörnustur. Og við höfum alveg fengið rættir að skólagjörnustur eru spenntar fyrir að innlega þetta og bara í sinni sveitafélagi sko. Og því svona efni gæti alveg að vera svolítið svar við því sem þú bændir á auður. Það er akkur það sem að maður lokaði að nefna að við lístum rosalega vel á þetta. Af því að það einmitt í skynni að það sem að ég kannski langt útskýra nógu vel. En ég lagði svo mikið áherslu á það þegar þið ætlið að bara útskýra fyrir foreldrum hvað þau eiga að gera. Þau ætlið að bara gera kröfur á fjölskyldunar. Heimilin, það verður þegar við erum að hreinu hvað þeir að gera. Þeir verður að geta útskýrt af hverju þeir kennið eins og þeir kennir og þau þurfum að vera sammálum það. Þeir getur að gera eitt af þessari stofu annað í henni og þetta var flókið. Þannig ég held að skipta svo miklu máli um að koma svona strúktúr utan um þetta eins og þeir eru það að tala um. Það er svo mikilvægt hvernig er staðið af því og þetta námskeið er þannig að við erum að mæta fórum sem fórundum, en ekki að standa og segja þú hvernig þeir eru að vera, hvað er að gera. Þetta er að vinna þroskast. Það hefur verið kannski með svona miskilningurinn fóreldrafræðslu að fræðarinn eða svona þjálfi standi bara hérna upp á töflu með einhverju glærusýningu og svona á að gera málum. Að þetta er jafningja grundvöllur, það er verið að horfa myndbönd og ræða hvað sáu þið, hverju tóku þið eftir, hvernig leið fóreldrarnir, hvernig leið barninu og fleira. Þannig að þetta er bara að vera að mynda svona gott stuðningsnet sem að getur stutt við eins og fóreldra með látt sér, með þannig að slæman kannski fyrir að segja bakgrunn að auðla svona stuðningsnet og tengjast svona innan ágangsins og þá líka auðvitað að setja eins og við með og fleira eins og þú komst inn á með skjátíma og fleira því að það er auðvitað að taka samtali að því að fólk þekki stuttur. Grípa hérna einmitt í framönda sem við erum að tala spurningu sem kom á netinu og svo gefið það fólki síðast að sér svo að lifta hönd yfir klukkan fyrir að hálf 5. Það var einmitt spurt, það eru tvær spurningar sem tengjast ykkar námskeiði sem var að segja það hvort þið gert ráð fyrir þeim sem báðir fórundara komi og svo líka spurt var hvort það hefði verið hugsað fyrir þessum hópi sem við erum að tala og við erum að tala um í náðan með erlendan bakgrunn. Hvernig er gott að þetta þá hluti af einhvers konar inngildingar verkefni leið? Þetta voru spurningar sem kom á netinu. Og svo hefði einhvern veginn stjá sig, eftir það reyndið, bönd meðan að þeir eru að tala og þá lokuðum með þessum. Það er gert það fyrir að við óskum eftir að fórundar komið saman, þannig að það séu
7 til 8 fjölskyldur á hverju námskeiði fyrir sig. 7 til 8 foreldrar. Já, þannig að þetta eru reyna 15 foreldrar en þá 7 til 8 fjölskyldur. Og samt við erlendan bakum að það eins og Lóa nefndi að hvað höfum við aðganga efninu á þessum fjölbreyttu tungumálum og það bara framtíðar sýn að þetta verði nýtt fyrir foreldra, alla foreldra. Og það einmitt möguleikja samstarfi við Reykjanesbæ sem var nú spekt fyrir og það bara áskrifum fyrir foreldra, já, og flott fólk sem sagt. Sem áskrifum sem þetta ljósi. Ýmislegt, já, spennandi byggjum. Og mér langar að líka taka fram að í myndböndunum að þetta er svo áhugaverst og við sjáum það bara í þjálfuninni að við gætum líka við sitt myndbönd á öðru tungumáli af því að við brug barna og foreldra að þetta er eins og sambærilegt af því sem við erum að sýna að við eins og leiðum í uppeldi og fleira og til gaman sefum við bara sitt en að horfum á myndbönd hérna bara á það getur sagt, borgarski á dönsku, þú veist, þetta voru, þá breytar voru með okkur fleiri. Spænsku. Já, og spænsku og bara, við sjáum það saman. Þannig að það er líka sáhugavert og gott líka að benda á, svona eins og viðbröð barna, ýmsum aðferðum og svona. Þannig að, hérna, að tungumálið ekki alltaf líka í ladri, en við viljum auðvitað vissulega kenna þeim verkfæri og þjálfa þau í ýmsum hugsunarhætti, af því að foreldrar eiga til að vera svolítið mikið að spyrja börnin sín, alls konar spurningum og hérna, það bara vera stundra spurningum á börnin lón og dón, en við viljum líka bara þjálfa foreldra í að setja orða hlutina og meira. Líka. Enginn að brenna inn með spurningar? Ég veit ekki hvort það heyrist í mér á netinu, ég var að setja inn í spjallið af því ég hafði ekki hugmynd hvort það myndi heyrist í mér. Þetta eru nauður. Já. Hefur ekki að leiða að spyrja? Jó, leiða. Og ég þú farið að spyrja. Já, ég var að setja hérna inn í spjallið, sko, þessa hugmyndum að sko því meira sem við veltum ábyrgð yfir á foreldra og heimili að þeim mun sterkari verður endur framleiðsla ójöfnaðar. Það er bara endalaust að rannsóknum erlendis sem að sýna þetta að þú veist ef við hugsum, já skólakerfið kannski hjálpa til en það eru foreldrarnir sem að bera ábyrðina. Að sko mér finnst þetta gríðarlega, ég veit að þetta stendur í lögum, en mér finnst þetta gríðarlega ósanngjörn uppsetning ef við ætlum að vera með einhvers konar velferðarsamfélag þar sem við hugsum að sko skólakerfið jöfnunartæki, þá getum við ekki ætlast til þess að foreldrar séu lykilatriði í þeirri jöfnu. Það bara virkar, þú veist, það fer bara ekki saman. Og við erum með íslenska rannsóknir sem sína bæði foreldrar verkalýðsstétt og foreldrar af erlendum uppruna upplifa sig óvelkomna í foreldrasamstarfi. Þannig leið að við köllum eftir einhver sjálfbóliði hérna, þá eru þessi foreldrar ekki fara rétt upp hönd. Og ég skil það bara mjög vel. Það er ekki af því að þeir eru eitthvað verri foreldrar eða bara kunna ekki að vera foreldrar. Þetta er bara félagsleg öfl sem hér að verki. Og ég bara sakna þessa vinkils og ég sakna þess að umræðan sem meira grundu líka í þessum hérna rannsóknarniðurstöðum sem eru bæði erlendar en líka innlendar. Ég hef sjálf birt nokkra rannsóknir sem eru þessa áttina. Kristján var bregðastíð, já, ég er mér takkur að hugsa til þín auður og þín að skrifa, þau skipta miklu máli og ég veit að þú verður með fyrirlestur, aðal fyrirlestur á ráðstefnu hönd í hönd sem að fjallar akkurat samstarf heimil og skóla og er undir hatti samtaka skólaþróunar og fleiri góðra aðila. Vissulega skiptir þetta máli en ég vil bara meina að því sem við höfum verið að fjallum í dag þá erum við ekki að tala að velta ábyrgð á námi barnanna frá skólunum yfir til foreldra heldur að þessir aðilar vinni betur saman og átti sig á mikilvægi þess og það eins og ég tel mig hafa dregið fram er ávinningur fyrir alla líka þá sem að til dæmis búa við lakar félagslegar aðstæður eða hafa einflytta bakgrunn og öðruvísi þó að sé vissulega rétt sem þú bendir á þetta fólk á kannski oft erfiðara með að bjóða sig fram eða taka þátt í hinu hefðbundna starfi, að þá erum við með áratuga rannsóknir íslenska sem sýna að virk þáttaka foreldra í námi barna er til góða, ekki bara fyrir eigið barn, heldur öll börnin í bekknum og svo má segja, alveg frá því að Inga Dóra var að byrta hérna fyrir 2-3 áratug. En það er mörg sjónarmið í þessu máli, en ég held að þessi svona sameiginlega niðurstaða okkar allra hérna, það er þetta samstarf
sem skiptir máli, ekki að við kostum barninu á mitt okkar og hérna vonum að einhver grípi. Takk fyrir það, fyrir þá því bara gullum kappa aftur fyrir þessum Já, þér fóðir ekki við þessum. Og þá er ekki eftir nema bara svo sem þakka þeim sem já, aftur og enn, þeim sem voru meirendi fyrir þeir erendi og ykkur fyrir þáttökuna. Ég minni á að það er ein málstof eftir í þessari frábæru röð. Það er 4. apríl, þá er besta paski písa ráðstefnu sem heitir Mentakerfið og óöfnuður. Ég ætla að leiða mér að lýsa mikill ánægjum með þessum málstofum hinga til og treysti því fullkomlega að það verði eins með þessa síðustu. Þannig bara takk fyrir okkur. Já, það var því að það er þessar hérna.